Por aquí seguimos con el diagnóstico y el caso estudio de el Kia Rio 2013 GDI. Dije que ahorita iba a mostrar el motor. Este es un motor Gamma 1.6 GDI. Entonces, prácticamente tenemos ya lo que es el flujo de datos ahora mismo seteado aquí en la herramienta de diagnóstico y vamos a mostrar los misfires. Recuerden que estaba dando misfire en el cilindro número 4 y en el cilindro número 3. Vamos a ver, ahí está el counter. Si vemos aquí, cilindro número 4 y cilindro número 4 y ahí está, eso es como un random, vamos a decir al azar, correcto. Esos son los fallos que tiene ahora mismo. Entonces, para determinar el misfire prácticamente tenemos que verificar todo lo que trabaja en un cilindro. Entonces tenemos tema, vamos a decir, con el motor, la temperatura está un poquito alta, tenemos que verificar todo lo que funciona en el cilindro, lo que es desde el sistema de encendido, sistema de inyección, compresión de motor, etcétera, etcétera, etcétera. Primero vamos por el sistema básico, ¿oyeron? Antes de todo. Así vamos a ir con este diagnóstico de este Kia Rio año 2013. Bendiciones, bendiciones. Queden con Dios.